Mabakal ko anay 7-Eleven dos sumsuma no. Ikaw lang bala bakal sing doors to. Aray kwarta. Tuda mo kwarta to subong ha. Sige na bla bakal na to damo ko party. Balan mo bonus ko subong. Shopping naman. Tol musta dumduman pa ka. Di na si boy boy. Sugisog mo na. Gago yung malupo ka na eh. Ops, ano to? Ako to bangan nyo, blay, sugisog sinyo, ha? Salag lang ka mo yung pusel ka mga binyo ka mo lang, ha? Kita nyo na yun, ha? Gago, pakita daw lang basoka. Kita mo na yun, ha? Kita o nagagulat ka mo bla ulatan. Areo gamay-gamay, malang na ya. Gamay lang po pro wasag kamo tanan. Gudok na kuya. Gudok na kuya. Te, wala pa ka mo plano maglakad. Gusto nyo mawasag ka mo tanan, te, ha? Yago lakanta. Yago lakanta. Rondan paminsaron ko, bla. Oops, gago din nga mong gadto. Iskiso ka mo na. Balik ka mo din. Wala ko pagin pag-aakon. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.